Авылдың үсеш нөктәһе ул мәктәп. Федоровка районына бала Сытырман авылы мәктәбе лә 100 ел дәвамында укучыларын үсешкә һәм осышка илһамландыра, канат куя. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Федоровка районы бала Сытырман авылы мәктәбе директоры Әклимә Гаеткулова. Һаумыгыз, Әклимә Бүләкбаевна. Һаумыгыз. Шулай итеп, 100 еллык мәктәп, ул инде үзе бер аерым тарих, бер буатлык тарих дип әйтә алабыз. Искә төшерәйек тәүге укучыларны һәм тәүге бина. Кайда, нисек, кемдәр башлап ебәргән мәктәп тарихын? Бер буат элек, бит инде 15 октябрьдә 1925 елда Ибраһимов Хадай Хаким улы беренче укытучы, беренче директор булып китә. Һәм ул мәктәптә беренче балаларны кабул итеп укыта башлай. Төрле балалар килә бит инде укырга. Шуннан һоң ул балалар арасында инде Тавлабаевтар, Хәсәновтар, шулай ук Клавдия Бабенко дигән бердән-бер бөртек урыс кызлар була. Ул бик оста итеп рус булһа ла инде башкортча матур итеп сөйләй. Һәм менә шул балалар 1926 елда инде пионерга кабул ителәләр. Авылдың тәүге пионерлары. Авылдың тәүге пионерлары булып китәләр инде. Язмышы был балаларның төрлесе булгандыр, шулай да 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышы башлануын күз алдына килтергәндә, был тәүге пионерлар мөгаен да сугышта катнашкандыр дип. Шулай, шул ук балалар күбеһе фронтка барып, фронтка эләгеп, күбеһе һәлак булалар инде. Әмма бүген без уларны зургырлыкман искә алабыз, чөнки улар тап мәктәптең 100 еллык тарихын башлап торыслар. Бuna мәктәптең тарихында нинди һез үсеш этаптарын билдәләр идегез? Үсеш этаптары тип 1925 елдан алып 1936 елларга тиклем бит инде башлангыч класстар булган бит инде, класстар гына укыгандар. 36 елдан 7 еллык мәктәп булып китә бит инде. 1942 елдан инде хәзер егетләрне фронтка алдылар. Фронтка алгас, директорлары Ибраһимов Хадай Хаким улын фронтка алалар. Шуннан һоң инде директор булып, улар уның урынына хатын кыз килә. Юлдаш авылыннан Юлдашбаева Гөлсирә Сәмигуловна дигән хатын кыз укытучы, яңа гына Стәрлетамак педагогик техникумын бүткән укытучы директор булып эшкә килә. Һәм был әлбәттә мәктәптең тагыла бер үсеш баскычы дип әйтергә мөмкин, чөнки сугыштан соңгы елларда инде авыл мәктәпләренә махсус белемле, махсус уку йортларын тамамланган укытучылар килә башлай. Был да шулай ук һәр мәктәптең сираттагы үсеш баскычы дип әйтә алабыз, шулаймы? Шулай. Яңа бина ничәнче елда инде? Яңа бина 1963 елда төзелә. Бuna шундай мәктәп, шундай үсеш этаптарын үткән, ниндәй үзегезнең сыгырылыш класс укучылары менән горурланаһыгыз? Буны һәз әйттегез, тәүге пионерлар барыһы илде хаклап үз гомерләрен биргән, тагы кемдәр менән горурланаһыгыз? Бuna безнең 4 ел рәттән инде безнең сыгырылыш укучыларыбыз әз генә булһалар да, балаларның саны елдан-ел кәмей бит инде. Шуңа карамастан безнең укучыларыбыз барыһы югары уку йортларына инәләр һәм алтын медалдарга бетәләр, яхшы итеп һәйбәт имтихандарын һәйбәт итеп тапшыралар һәм районда без беренчелеккә алып киләбез 4 ел рәттән инде. Бердәм дәүләт имтиханын югары балга тапшыру буенча димәк. Шуның менә быелгы сыгырылыш укучыларын тагын әйтеп үтәһем килә. 4-5 балабыз сыгырылыш укучысы булһа, уларның 4-е югары уку белем йортларына инде, 5-нче кызыбыз инде безнең Күмертау педагогик техникумы колледжына укырга инде. Менә безнең коллегабыз була. Ул безнең өчен бик шатлыклы вакыйга. Үзегезгә кадр тәрбияләйсез димәк. Был һезнең әлеге уңыштарыгыз, әлеге һезнең горурлыгыз укучылар шулай бит. Улар бuna кем өлгәһендә тәрбияләнде? Нинди билдәле шәхестәрегез бар һезнең бuna шу 100 еллык тарих дәверендә? Безнең бик күп ардаклы шәхестәр сыккан бит инде безнең мәктәптән, ысынлап көчле мәктәп булган да, әле лә көчле мәктәп дип саныйбыз инде без. Горурланабыз инде үзебезнең мәктәп менән. Онда ардаклы шәхестәрдән Салишев Ленир Ибраһимович, ул Рәсәй Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. Шулай ук билдәле галим селекционер, шулай бит. Исәнголов Шамил Наилевич, тарихи фәннәр кандидаты.
Шулай ук Юсупова Гөлдәрия Гатият кызы Безнең коллега. Һеҙҙең коллегагыҙ, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған журналисы. Бик күп тарихи фәндәр, физик фәндәр кандидаттары һәм арҙаҡлы шәхестәр, Мамбиткулова Ғәлимә Кадымовна, күҙ врачы, күҙ табибы, шундай Бихисап инде, уңышҡа бихисап өлгәшкән уңышҡа сығарылыш өлгәшкән. укыусыларығыҙ, шулай бит. Шулай. Димәк, сынапта мәктәп көслө һәм үҙ бурысын үтәгән, балаларҙы белемгә, яңы тормошҡа ҡанат ҡуйып осорған тип әйтә алабыҙ. Бына һеҙ әле бөгөнгө уҡыусыларығыҙҙың уңыштары менән ғорурландығыҙ. Үткән йылдарҙағы сығарылыш уҡыусылары ҙур шәхестәр булып үҫкән һәм был нимәне аңлата? Ауыл өсөн мәктәп ул һәр ваҡыт үҫеш нөктәһе. Һәм әлеге ваҡытта бына үҫеш нөктәһе тигән исем ул мәктәптәргә рәсми рәүештә лә бирелә. Һеҙҙең урта мәктәп булараҡ ниндәй йүнәлеш буйынса һеҙҙең мәктәп үҫеш нөктәһе булып тора? Беҙҙең мәктәп патриотик яҡтан бит инде бик үҫешкән һәм 2020 йылда патриотик клуб асыла. Унда беҙҙең етәксеһе Зөбәйеров Булат Венер улы етәкләп алып китә бит инде һәм шул патриотик клуб, Рәсәй патриоттары тигән команда инде беҙҙең районыбыҙҙы гына түгел, республика кимәлендә, республикабыҙҙы яҡлап бар ерҙә лә Мәскәүҙә, Приволжье, Оренбург өлкәләрендә бар ерҙә лә уңышлы сығыш яһап, призлы урындар алып ҡайталар. Шул үҙе ҙур, отошло тәжрибә булып тора бит инде. Шунан беҙҙең көрәшселәребеҙ, дан ҡаҙанған көрәшселәребеҙ бар. Тренерыбыҙ Исмәғилев Нәжип Бәдретдинович көслө шәп көрәшселәр тәрбиәләй. Рәсәй чемпиондары, Башҡортостан чемпиондары һәм ил чемпиондары әҙерләй. Әлбиттә, Федоровка районы тигәндә ул көрәшселәрҙе күҙ алдына килтерәбеҙ. Был мәктәп, тимәк, һеҙҙә һаман да эшләй тип әйтә алабыҙ. Башҡа фәндәр буйынса уңыштары нисек уҡыусыларығыҙҙың? Олимпиадаларҙа ҡатнашыу буйынса? Барлыҡ олимпиадаларҙа ла балалар ҡатнашалар, конкурстарҙа, олимпиадаларҙа һәм фәнни тикшереү эштәрендә лә ҡатнашалар. Онлайнда һәм төрлө олимпиадаларҙа былай да ҡатнашып, инде беренсе урындар алалар. Мөмкинлекте ҡулдан ысҡындырмайҙар, тимәк. Бала Сытырман мәктәбе ул элек-электән бер нисә мәктәп өсөн ҙур бер берләштереүсе урын булып торған. Бөгөнгө көндә нисә ауылдан һеҙгә балалар йөрөп уҡый? Беҙҙең мәктәпкә 7 ауылдан балалар йөрөп уҡыйҙар, 3 автобус бит инде. Шул бәләкәс мәктәптәр ябылған һайын беҙгә балаларҙың һаны арта инде. Бәләкәс мәктәптәр ябыла һәм уҡытыусыларҙы ла үҙебеҙгә алабыҙ. Әлеге ваҡытта педагогик коллектив тураһында нимә әйтерһегеҙ? Нисә кеше эшләй? Барлығы беҙҙең мәктәптә 20 уҡытыусы эшләй. Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған уҡытыусылары, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусылары булып торалар. Әлбиттә, тап ошондай уҡытыусылар ғына яҡшы уҡыусыларҙы тәрбиәләй ала тип әйтә алабыҙ. Шулай бит. Шулай итеп, мәктәптең 100 йыллығы, 100-нсе уҡыу йылы асылды һеҙҙең 25-26 уҡыу йылы. Ҡасан үтер мәктәптең юбилейы? Нисек әҙерләнәһегеҙ уға? 4 октябрҙа 2025 йылда 2-нсе аҙнаға инде беҙ сәғәт 11-дә сығарылыш уҡыусыларын, ветеран уҡытыусыларҙы барыһын да үҙебеҙҙең байрамға саҡырып ҡалабыҙ. Һәм шундай уҡыу йылы башланғас та беҙ балаларға эштәр тапшырҙык, уҡытыусылар да бик әүҙем ҡатнаша был эштә. Һәм шундай конкурстар тәҡдим иттек инде. Иң шәп класс, иң шәп класс етәксеһе, иң яҡшы һүрәт уҡытыусы тигән һүрәт һәм иң яҡшы ижади эштәр инде. Шуларға шундай конкурстар үтә. 4 октябрҙа уларҙың барыһына ла йомғаҡ яһаласаҡ, иң яҡшы эштәр билдәләнәсәк, тимәк. Уҡытыусыларға бағышланған брошюралар сығарҙык, гәзиттәр сығарҙык мәктәп тарихы тураһында һәм буклеттар эшләп торабыҙ әле. Шулай итеп, кемдәр Бала Сытырман мәктәбенә ҡағылышы бар, кемдәр унда уҡыған, бәлки уҡып та киткәндер, уҡытҡандыр да. 4 октябрь ауыл мәктәбендә көтөп ҡалаһығыҙ, шулаймы? Сәғәт нисәлә башлана сара? Сәғәт 11-дә башлана.
Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Артабанда уңышлар теләйбез эшегездә һәм әлбәттә укучыларыгызның уңышлары менән горурланырга булһын. Хөрмәтле тамашачылар, Федоровка районы Баласытырман авылы мәктәбе директоры Әклимә Гаеткулова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.